Еліміздің ұлттық банкі бүгінге бекіткен валюта бағамен таныс болыңыздар. АКШ доллары әзірге бір деңгейде тұр. 185 теңге 80 тиын, евро құны 211 теңге 85 тиын, ал Ресей рублінің теңгеге шаққандағы бағасы 3 теңге 74 тиын. Британ стерлингінің фунты 292 теңге 86 тиын болса, Қытай юаны 29 теңге 96 тиынға тең.